Ini bagai lama kasih contoh. Ini para bro. Ini para apa? Pada bilang. Foto bilang nak lama kasih cuma jangan. Tidak nak. Jadi si bilang siapa? Tidak nak ini. Ini waktu try itu dermas. Tidak dah tu mayang tong. Kapan bagai cung makas lama. Itu supply apa ada? Edu bidunya ada botangwa, bakai seram dewana hinsawa. Yang kai bela seram kai dujin pore kan nastong tang. गाड़ी रख भाई वाई छुई छुरी हो हम छे एक दिखे री हो तो एक दिखे रिया उंग थमो गाड़ी हो तो देखो आज यार ना दो तीन दिन उंग तो खा एक दिन हुई छे ते फफाया पाइरो कोई मानो हुई था देखो दुकान ने कटर अब तलांग तलांग मानो हुई था बाहर ने खाना ना बो दो डेढ़ मास ने खाना खीना सीधी से तुई करोई उंग थमो yang tuku makai kubun jaga se kata rokok se matu kuyu kamu borok sama balok kamane ko dermas rongui ka borok je ham yang mane borok kai saharo jung thik khai di phainai di phayo ata ding thang tesa ekdin di khai no tesa no song thang kai santa kai sabai no di to ong kai te kubun ni tong khai to tesa di mang khamo ga abo bo di khai mani abo gong ni office ni di khai no ba a office bo sob sambai maya ble ro ba ro khai tung thru bo do mayang thango adi mang di Tong. abo kosto no ke bo khai mia je kosto khai choli to mo Kaya. malai phaya pata sejara te khai Hai. jung borok di phaya hanga chung je phaya sak chung or tong tong lai khapung sabung khong tong lai Enggak. abon borok to khai chau khir nogo de edc bili sini yo borok sahara model bili sini aba se chung kuno pata kuroi tui kuroi lama kaham kuroi himna tanani osibida busuk apa se borok model bili sini je patu ya bor bute ngai tini ko tui kuroi na nangka lama hamyang na nangka abon chung abon bagen tini asol lama Wahai cuma gosimaya apa model beli sini gosimaya cuma apa hari mung lagi Ini basin dah. orang yang pada wilayah kan Public dong. আসলে পাবলিক রক নি যে অল জায়গা ডিমান্ড তংমানি যে ডিমান্ড তংমানি খে বরক নি আগি তিমানি তংমানি ডিপ টিউবওয়েল হইতে তিমানি তংমানি বরক তাবো ডিপ টিউবওয়েল নষ্ট এবং আবো সম্পূর্ণ ডিফাং থাংমান বাগে আতি বরক তাও মায়াং তংকা angka sabai kanun bor krisis jengka kari bai sing tui dong haibano borok ni efisien India borok amti ke wang choge ano communication saran borok lama kasulakya jai ho ko krei borok ni dimani bagai borok kasuka কিন্তু borok ni je nangmani tui no renai sing je nangmani tui sing renai rumunyai bongni dimano sing fulfill thajan bai ko sui borok o lama kasulakya Mau supply hamesa bong tak tamai tiri tong nai. tabuk tirima ke ani office so kaisa mini টিউবওয়েল dong sing bonyo tirinan bagai kaijak aron hote tui tengkar bai khalai tui rohor dong Ngebaksa baksa kok si Jawa tiri phainai gari rang rok lang thango hinai rang ria khai tiri rok hino tiri rok komri klang hinai abono nang bahai kinai nai amo to sin sari kono information kre যদি information ma khangke to sure bono punishment bor nai tai ke bo kuno din nanani naya ang 100% security kok so je bo kuno din o rang tai naya যদি no nai tong khangke bono sing ma khangke proman ma khangke bono sing saja bor nai Engkai borok no bong je mo supply hamesa apni song gari bai tiri tong nai ama akok sawi tini borok lama yak yakari kata ya kari